Ia, taeao manuia i le maimoa faafofoga o si o tatou atunuu. Ia, i lenei taeao segisegi ma se taeao matagofie. I le alafai fanuga lelei, ia o se mea alofa foi ia ma le tatou Tapaau Sili i le Lagi, ia o se vavega foi ia le tatou aulia o lenei taeao fou, o se taeao e faaopoopo le soifua ma le ola. I le feau ma tiute, ae le gata i lea, ia o tomai ma agavaa ua tofitofusia mai tatou, tatou te faaaogaina tatau. Ia e le gata e manuia le tagata lava ia, nai o tatou aiga, ia ae le gata i lea, o ekalesia, nuu ma le atunuu. Ia, faatalofa atu Samoa i lau maimoa faafofoga. Ioe. O lenei foi vaiaso aua o lea e pisi tatou i le tatou taligafono e pei ona i ai le fonotaga i le Ekalesia EFKS i Malua, pea foi le tatou fonotaga a le Ekalesia EOG, Assembly of God i Lotopa. Ia, ma le tele o nisi o faamoemoega lea ua tapena mai o le tatou atunuu i lenei tausaga ma le see atu i le faamanatuina o le tatou Tutoatasi. A o le fesili, o a mai tapenaga a le tatou faleoloa Ofisa o Faatoaga lau Susuga Craig i lenei taeao? E le o mafai ona muta le auaunaga faamama avega a le kamupani. Ia. So lava se fai atinae, o lo o i ai lava ia faamama avega a le kamupani i lea aso ma lea taimi. Ia mo oe le fai faatoaga, ia po o le fai pisinisi, ia po o le fai atinae e le gata o atinae taumatamata, ia o atinae ua iloga ona i ai. A o lo o manaomia la mea faigaluega mo le alualu i luma ma le faamatagofieina, ia ma le faamausali o le alualu i luma o lau atinae. Pine o le faamatalaga, ia e le o toe po ma le pei ona e taua te musola ia le gasoloai o le fono a Malua. Ia le lolofi foi o le aufaigaluega foi ia a le Atua ia i aoao ma o latou faletua, i faleoloa faatoaga ma o latou faiga faatauga. Oh, Ia aua e le mafai ona o aunoa. Le suo, le piki, le oso, le sapelu se i tulou po o le agaese. Ese le tele ma le anoanoai o tatou oloa ua mafai ona faaluina i lea foi ia, ia e faaigoaina ia o se event i le tausaga. Ah, ia pei se upu faapena. Ia aua o se o se vaega foi e faamanatuina i tausaga taitasi ia le fono malua. Ah, Sao lelei. Ia a o tapena ai la le faleoloa faatoaga, ah, i ona oloa. Ia aua foi le tali atu i le manao o si o tatou atunuu. Le pa o lo o ua i ai i le taimi lenei. Ia. O le savali lena ma le atu Faleata. Ok. Savalivali mai mamao lava le atu Faleata. Ia e se i faailo foi i le mamalu lautele o si o tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai nisi oloa maofa, nisi oloa matautia, ia o ni oloa anagata. I le upu lava lea e le faaluina i tatou oloa. Ah, best brand, best quality. O le quality e sueina e tatou tagatanuu. Ia. Ina ia mafai ona faaluina ai le seleni. E iloa e worth ia pe talafeuga foi mo le faatauina o le oloa. Umi na faaaoga. Ah. Umi na faaaoga. E leai se upu matou te tuuina atu i se taugofie po o se taugata. Leai, matou te tuuina atu o se oloa foi lea e affordable prices. Ah. O se oloa e i ai sona tau e e talimanao atu ai ia te oe i le faaluina lea o lau seleni. Ah. Manaia. Uiga o faamatalaga i tatou oloa o lo o i ai, a tatou pa o lo o tuuina mai. E i ai le tatou pa puaa, Ia. I latou foi o lo o faia le lafumanu lea o mamoe po o le manu filemu. O lo o i ai foi tatou pa, le manu filemu. O lo o i ai foi a tatou pa e tuu i ai tatou manu filemu. Aua e ese le pa e faaaoga i le tausiga o le lafo povi po o le manu papalagi. Ia. Ese foi le pa e faaaoga i le i le mei tuaolo po o le lafupuaa. Lona uiga e ese foi la le pa o le mamoe. E ese foi le pa o le manu filemu. Oh, so. Pei ona ou taua i isi o tatou polokalame, o oloa ua tuuina mai e le faleoloa faatoaga, ua uma ona vaevaeina, ma o ni vaega foi ua tuumatamau mo faaaogaina alagatatau. A o le faitalia lava ia a le fai atinae. Aua o le isi fai atinae, ua mafai ona ia aumaia le pa puaa, e fai ai le pa povi. A ua mafai ona ia aumaia le pa povi, e fai ai le pa puaa. Ua mafai foi ona ia aumaia le pa mamoe, e fai ai le pa puaa. O nisi o eseesega, o le pa puaa i lona futu e 4 futu. O le pa povi i lona futu, o le pa mamoe i lona futu e 3 futu. Okay. E i ai la le isi foi lea e alu atu o le matua ula vavale o puaa Samoa. E le manaomia la ia le pa 3 futu maualalo. E manaomia la le futu e 4, maualuga. O nisi la o aikia, i le atoaga o le faaaogaina o pa, e mafai ona e tago tuu faa-package foi lea tatou pa ia. Ona gaosia loa lea o le faiga o se fanua po o le sioaofiga lea o se fanua ua atofaina mo le faiga lea o lou maota, po o le faiga lea o lau atinae lafumanu. Le uiga o le faamatalaga, ia le tatou J-Link la ua i ai, silafia foi pa ia e siomia i aoga. ka ma lona mata foi e, e taimane, o lo o ua tele ma anoanoai a tatou pa na i le faleoloa o faatoaga. O lo o ua i ai le mita 15 mita, o lo o i ai le 30 mita. O lona eseesega la o isi o pa ia, e i ai le pa e umi pei ona ou taua o le 30 mita, e i ai le pa e puupuu. A o lona quality lea e aumai, e tusa pau lava quality o oloa i lona malo. E, o le a le ituaiga toso e toso ai, e le numi, e le motu, togi i le sami, e le elea, aumai i uta e le mafai ona pala. Le, i le, i le taua lena e tupu le, le quality la e tuuina mai. O lo o ua i ai foi ia la tatou mea faigaluega mo le faaaogaina e toso ai ina ia malo lelei le tatou pa, le strainer la i ai la, le wire. E i ai foi le wire lena e toso i le ogatotonu silafia foi. Faamalo ai. Faamaloina ai le tatou pa. O la e i ai le mafaufau foi lea po o le vaai mamao a tagata. Na ona o atu lava tatou toso lima foi e faaaoga aao ma leai faamolemole. E i ai le tatou mea faigaluega mo le tosoina o le pa. Ia, e pei lava se siaki, ae i ai la lona filifili, ia ma lona auga e. La e maua foi le tatou auaunaga, Craig? Tele ma noanoa. Ok. O le auaunaga lena e mafai ona, pei ona ou taua i se tatou polokalame. Tomai ma agavaa i le aufaigaluega, e mafai ona matou faamatalatalaina atu le faaaogaina o lea oloa ma le faaaogaina alagatatau o le oloa lenei. Ok. O lena lea e maimoa le tatou atunuu i lenei taeao, e, o lea la a maea nai vaega laiti ia la tau talatala i Craig, aua e te alu loa. Ia, o lea la i le tatou fesili, e i le fesili lea na on mai nei ma le tatou faleoloa faatoaga, ona a maea ona tuuina atu tatou faafesili, ona tuuina mai lea o lau tali, ia, a ua tapena e le tatou faleoloa faatoaga ia se price ali Ia, Craig? O le tatou pepa tala oloa. Oh, manaia, manaia. E te susu atu ai i le tatou faleoloa oloa mo faatoaga. Ia, e saili lava lou oloa e talaina ai lau oloa. E fia tatou manumalo, tasi pe lua? E tasi tatou manumalo i lenei aso. Faapea, te faapea me lua, e le afaina, tatou alu tasi. Tatou one man band ia lenei aso. Ia, na la ua e maimoa mai mai faafofoga mai, e le o toe mamao se taimi, ona tuuina atu lea o le fesili a le faleoloa faatoaga. Ia ona e te comment mai la alii Craig. Tuu mai lau comment i lalo fea lava na e te maimoa mai ai, luga o le tatou Facebook page po o luga o le tatou YouTube channel. Ona tuu mai lea o lau tali. Ona maua lea o lau manumalo o le pepa talaoloa mai le faleoloa o le Ofisa o Faatoaga. Ia, aua lea ua ta talanoa nei i vaega ia e pei o le pa ma vaega faapena. O lea ua ta talanoa foi lea e maua le siaki e faamalo ai. O le a le tulaga o le pou? O le pou o lo o tele ma nonoai, fau mosoloi le pou o lo o i ai, 6 futu, 8 futu. Ia ua i le, e i le isi e latu foi lea i le naunau i le tau maualalo. Ia ae le saili i le oloa foi lea e umi lona aoga. Aoga, manaia. Aua o oloa ua maua e le faleoloa faatoaga, e i ai oloa e silia ma le 5, silia ma le 10 tausaga o lo o ua faaaogaina. Atonu e te alu lava i malaga a le au tau apu e toe sau, o lo o ua lelei ma atoatoa lelei ia tulaga o lo o ua i ai a tatou oloa. O pa la o lo o maua e le faleoloa faatoaga, e le gata i le pa puaa, o le pa mamoe, o le mo pa ia siomia mo tatou fanua pei ona taua o le J-Link. A o le pa uaea po o le pa povi lea tama maamaai foi ia, e le misi e le valavala ona nifo. O le malo foi ia o le pa lea. E fiu o le a le maemaea o le povi la i ai, e le mafai e le povi ona faaleagaina ia le tatou uaea pa povi lea, a o le pa moa la. O lo o ua i ai foi le tatou pa moa i le 1.5, ia po o le 2 inisi le tele o le mata foi lea. Ia po o le va ia pei ona masani se i tulou. E le sao se tamai moa, e le sao se moa feololo. Ia se i paia lava i moa lapopoa ia e faasopo i isi e le ni latou moa. Ioe. Ia aua e uma ifo lava e mimika mai lava, e uma ifo le moa o le tuaoi alii koe. E le, e la e fai mai e manogi le supo moa, e leai se faamolemole. Aua le aia fua e le isi le mea la e alu e le afua e le isi. Faamolemole. Ia, a o le tatou faleoloa, o se tala faasolopito le tatou faleoloa na tutoatasi i le 2016. Mataulia foi o le tatou faleoloa pei ona iloga ai se i lalo o le Malo. Ia. Ia, o le tatou faleoloa sa tutoatasi i lona tausaga e 2016. Ia, o le taimi la lenei, ia, ua ese le saosaoa ma le sau o le tama la ua i ai. I oloa uma ua mafai ona tuuina mai e le faleoloa faatoaga, ua maua e le tatou faleoloa. Equipment, pei ona taua le tatou siaki lea po o le tatou strainer lea e faamalo. O lo o ua i ai foi le tatou fancy plier. Mafai ona okina ai le tatou pa. Mea faigaluega i ona totigilima, e le mafai e le tama maai lea ona tuia ai. Tele ma anoanoai. Tatou safety gears pei ona taua mai lava i lalo le alofi o tamatamai vai seia paia i luga i siulau o lou lauao o lo o ua i ai vaega uma mo le puipui malu. Ia, ona o lea e talitali le tatou atunuu i le tatou faafesili li Craig. Ia. Nei le taeao ma se foi o le tulaga e pei ona e saunoa foi ma tuuina mai le tele o tatou oloa. Ae tuu atu ia, ona o la e toatele i latou o lo o talitali mai le tatou fesili. O le a le tatou fesili i lenei taeao lau susuga? O le tatou fesili i lenei taeao le mamalu o le tatou atunuu. Ia. O le a le tausaga na tutoatasi ai le faleoloa mo faatoaga? Ok, manaia. Ma, ua lona uiga sa, ua e, e tuu atu pea i lau susuga e faapupula. Lona uiga o le tatou oloa faatoaga sa i lalo o le Sa i lalo o le Malo, o le tatou Malo tutoatasi. A, lea la ua, lea la ua tutoatasi i le taimi nei. Lea la ua tutoatasi. Tusa e ese. O le a la le tausaga na tutoatasi ai? O le a la le tausaga na tutoatasi ai le faleoloa faatoaga? Lona uiga, taua lou text mai po o lou comment mai i lalo o le tatou polokalame i le tausaga. Afai o le 1960, ia po o le faapea mai o le 2022, a, ia po o le 2023. Ia, aua e pau o le mea o le tausaga, e le o... Tausaga. Ko ia le aso ma le Ko ia le masina. aso ma le masina. A o le tausaga na tutoatasi ai. Manaia. Pe sa sisi faatasi le fua o Samoa lona tutoatasi ma sa ma, ma le faleoloa faatoaga. Ia, ia, ia. Ia, o lena, o le tatou faafesili lena i lenei taeao, o lea e i ai tatou pepa talaoloa manumalo ai, po o ai e sao lana tali, a o ai foi ia e muamua tuuina mai le tali o le tagata lena e manumalo le tatou faafesili, ia a o i ai nei minute o totoe o le tatou polokalame. I latou uma o lo o maimoa mai, tatou Facebook page, faapea foi le tatou YouTube channel, ia, o lena ua alo atu le fesili, le a le tausaga na tutoatasi ai le tatou faleoloa faatoaga. Ia, lau susuga Craig, o lea ua maea, o lea ua e saunoa i le i tulaga o pa, e le gata o lafumanu, ae faapea foi ia vaega foi e puipui ai tatou maota ma laoa. Ae o lenei taimi ua le o toe sefe lava ia tatou atunuu. Vaaiga foi ia sa fai o le faapipii o numera foi lea i luma o fale mo le fai mai le malu i tuaoi. Ia, ia. O le, o le tali sao lava ia, ia. Toe tili le tuaoi. O nei vaega uma, toe tili le tuaoi. Ah, o nei vaega uma, ua mafai ona avatu e le faleoloa faatoaga se fesoasoaniga. Ia. Aua e mafai ona avatu le J-Link, sioafa ai lau fanua. Ia. Ona avatu loa lea o le, o le barbed wire po o le, le wire papovi, tuu le pito i luga, ma ai foi ia. Le mafai e le gaoina ona osofaia lou pito i luga. Seia vagana le ape fai e faatu, o le laau e faatu ona pea loa lea. Ia, a o nā mea uma, e le mafai, e tuia pei ona ou taua, e putuputu ona nifo, e maai ona nifo, leai se avanoa e mafai ona sao ai se gaoi. E oo foi la i pa puaa ma, ma pa mamoe, e le mafai ona sao pe, pe moulu foi lea i lalo se i tulou, ia ni, ni vaega e taumafai e osofaia lou fale ma tulaga faapena. E le gata i le gaoi, Ia. A o mea tuaaloa e taumafai e faaleagaina ia lumafale, tuamaota, a, ma tafafale foi lea. Tulaga i fanua e sua ia le, le mutia ma mea faapena. O lo o ua puipui malu e le faleoloa faatoaga. Manaia. O tatou lea e maimoa mai i lenei taeao, o lea o le a toe avatu le tatou faafesili. A faapea o lena e te maimoa mai i fea lava se vaega o le kelope, o lena e te maimoa mai ai i lenei taeao, ia ae o lena e te fia tali mai, ae tau e mafaufau faapea, leai ou te le o maua la, ou te le o i o i Samoa. Leai, o lea ua i ai le tatou naga a le tatou faleoloa faatoaga, o ai lava se isi o lou aiga i Samoa nei e te manao e tuu i ai le pepa taleoloa, pe a te i ua sao lau tali. Ia, o lena, ae mafai la ona tuu i ai le pepa taleoloa pe a sao lau tali, ia ona maua lea e lou aiga lenei. Ia. Po o lou uncle, po o lou nephew, po o lou, po o ai lava. Po o lou ex. Nei Samoa, ah, po o lou a? Po o lou ex, po o lou future. Ia, e maua lava. Ah, tusa, tusa po o lea e te tali mai o i Seattle, ah, i o Montero, Ia. ah, o i Cook Island. Ia, ma i... O i Yugoslavia. Yes, ia, po i Manurewa. Ia, po i Vaione-Haga. Ia. Ah. E le, pau lava le mea o le tuuina mai saili sou aiga i inei, ia pe te tago foi lea e faapele mai lou aiga i inei. Faamolemole se i lako se i kala mai laka, ia gasu mai. Pepa tala oloa. Pepa tala oloa. E le kalasi kupe a. E le kalasi kupe. O le Western Union te tūtū e mo le talagatupe. Ia o le pepa tala oloa mo le faleoloa oloa mo faatoaga. Ioe. Ia, nai minute o totoe o le tatou polokalame, a o le a foi nei o le tatou faafesili lena, o le a tonu le tausaga na tutoatasi ai le faleoloa mo faatoaga e pei ona tuuina mai e le tatou faleoloa o lenei taeao. Great. Yep. O pou ia sa ta talanoa ai. Aua e pei e foliga mai e ese le pou foi lea le faaaoga e le e le papovi ia, aua e i ai foi tatou pou foi ia lea e pei e le tafatolu. Ia. Ese mai la le pou ua mea lea lea le mo mea o maota ma laoa, o lea e maua uma i le tatou auaunaga vaega ia. O le o pou ia le na e taua tafatolu. O lo o ua i ai tatou pou na. Sa. Pei o le pou na lea agai i ai le faafesili. Ia. O le tama na lea ou te taua 3 le 6 futu ma le 8 futu. E ese mai pou masani foi ia e fai ai fale ma mea faapena, piliki ma ese mai pou. A o pou la na lea e tafatolu tama uliuli foi lea. Ia. Fai atu o le a le malosi o le timu ma le aasa o le la e le matafi lona lanu. E le elea, a o le malosi ma le malo. Sao lelei. Tala faasolopito. Matua malo o le tatou pou lea. Sao lelei. Mea foi na lea na tuuina atu le meafaigaluega lea e taumafai e falo le pa ia sao ma malo, ona o la e mau ma mausali lelei le pou mo le tosoina le fesoasoani i le faamaloina lea o le tatou pa. Malo faafetai. Ta fesili mulimuli ae le i tali le tatou fesili Greg. Ia. O a mai le tatou faalauiloa le Sautina. Le faalauiloa. Le ua faamaea le po o lea e faaauau pea. Ia, ua maea le tatou faalauiloa lea mo le Aso Sautina, a o lo o ua tapena le Faleoloa Faatoaga mo se faamama avega o le tutoatasi. Ok, manaia. Ina ia mafai ona faaauauina pea ia le fiafia o le tatou atunuu i oloa ma talitonuina ai pea e le faleoloa oloa mo e le tatou atunuu ia le faleoloa i ona oloa anagata o lo o mafai ona faatauina i le taimi lenei. Malo, faafetai ona o le tatou taimi, Craig. Ae ou te iloa, o lea la tatou see se i vailiili a tatou tali nei taeao. Ia, ona o lea foi ua toatele mamalu o si o tatou atunuu lea ua tuuina mai e latou tali i luga o le tatou polokalame. O le kao ia le kai o le fesili. Ia. Tali mai lau susuga, aua o lau susuga e ono le fesili. Lau susuga foi e ono le tali. Ia, ona tuuina atu lea po o ai lea na muamua tuuina mai lana tali e tusa ai ma le faafesili o lenei taeao. O le tatou fesili sa tuuina atu, Ia. o le a le tausaga sa tutoatasi ai, pe tauina mai le tausaga sa tutoatasi ai le faleoloa faatoaga. Manaia. O lona tali la, o le 2016. O le tali lena o le tatou fesili, o le 2016. O lea ou te matamata atu i tali e aumai, e leai ma se tali e sese. Sa uma tali e gata i latou o lea e tuuina mai a latou tali i luga o tatou Facebook page. Ia, ae faapea foi latou o lo o tuuina mai a latou tali i luga o le tatou YouTube channel. Ia, o le mea lea lenei taeao Lee Craig, o lea ou te tau vaai atu, o lea i le tali lea na muamua mai lava. E le o i luga la le tatou Facebook. A o le tali lea, sa muamua mai lava toe taunuu mai. A o luga o le tatou YouTube channel, o le tamaitai o Jacinta Fuimaono. Jacinta Fuimaono. Manaia le faiga o le tali a Jacinta, mai Jacinta Fuimaono. O le 2016, sir. Moia. Okay, madam. Ia, Jacinta Fuimaono, luga o le tatou YouTube channel, le maimoa mai. Ia, o e lea ua faapena ona manumalo le tatou taliga fesili lenei taeao. Ia, le maua lau failoga o le pepa tali oloa mai i le ofisa po o le fale oloa o faatoaga lenei taeao. Lea ua toe 3 minute toe ta le 8, Craig. E i ai se isi vaega e te fia saunoa i ai? Na o le numera lava o le telefoni a Jacinta, se i faafesootai atu i ai, po o le mea o Jacinta lea e tali mai Seattle, po o i Texas, ia, a la faafaigata ai tatou, a. Na o le numera lava o le telefoni, ia se i faafesootai ia le tamaitai ia Jacinta. Sao lelei. Ia, ona o le manumanuga o le tatou taimi, auaunaga uma pei ona taua i tatou polokalame i tatou aiga o aitaumalele mai atunuu mamao, afai o fia faatauina sau J-Link, sau chicken wire, sau pig fence, sheep and goat fence, sau barbed wire, sau steel post, strainer, o le tatou fence supplier. O lo o ua tele ma anoanoai le faleoloa faatoaga. Faaaoga mai tatou auaunaga i luga o upega tafailagi, o le Samoa Market. Faailoilo uma ia po o faalauiloa a le tatou kamupani i luga o le Facebook page, mafai ona e tagatagai i ai. O lo o ua i ai le isi a tatou auaunaga ua iloga foi ona i ai i luga o le tatou newspaper i latou e le maua faasalalauga i luga o upega tafailagi ma tatou ala faasalalau, faaaoga le tatou newspaper o lo o ua i ai ia le tatou itulau ia mo nisi o tatou faalauiloa. O tatou ala faasalalau o le 2AP, ia o lo o i ai tatou polokalame i Aso Faraile, ae le gata i lea, o le polokalame e tuliloaina i le Aso Lua, 685 Radio Good Morning Show. O lo ke aka nei, o le sau le lisi o au pa. A ou faalogo ai le pa na e faapea ko se chicken bone. Leai, o le chicken pie. Ia, o lisi na o tatou pa, pei ona i ai i tatou faleoloa i lona quality lelei, ina ia mafai ona faatauina, faaaluina i lau seleni, e maofa ai foi lou silasila i ai tatou oloa o lo o mafai ona faatauina. O le susuga ia Craig mai le faleoloa faatoaga e pei ona maimoa i ai le atunuu ma le tuuina atu o tatou faalauiloa i taeao aso lua taitasi.